Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom. Kuv yog yawg Vam Ntxawg Lauj nawb mog. Kuv kuj yog ib tug tsis ua nom tsis ua tswv, tiam sis taaj tes kuv los nyob rau lub nroog teb chaws no kuv kuj yog los ua ib tug niam nyob rau Kas Cov Taj, los coj kwv coj tij coj teb coj chaw, hais los txog rau peb lub kheem Xais Xoom Npoos, tej zaum Loob Xas yeej tau thib ib lawm, tiam sis moos Loob Xas tag huv si ces peb lub zos yog tau thib ib. Tag nrho ntawm lub zos los kuv yog ib tug kev txwj laus neeg uas coj zoo nyob rau peb lub zos no tau tsib xab maim nais npab lawm na. Yog li no lawm kuv thiaj txhawj txhawj hais tias twb yuav rov qab pov npav, yuav rov qab hloov nom hloov tswv dua, tej qub yuav tawm tej tshiab yuav los nkag. Yog li no lawm kuv thiaj khiav tuaj txhawb dag txhawb zog rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pem toj nram hav, kev txwj laus neeg kom sawv daws to taub thiab khiav nqa lub tsho no ntawm sab tes nqa taub dej haus no yog maj maj thiab vam vam cia cia siab thiaj khiav tuaj txog qhov no. Yog li kuv yuav los hais ob peb lo kwv txhiaj hais txog ntawm peb Hmoob lub neej kom peb sib pab sib puag, sib hlub sib kho, ua neej nyob peb thiaj li muaj tus los hlub peb. Peb ua neej nyob twb tsis tim nom tim tswv, peb tsoom laj mej pej xeem sawv daws sib haum xeeb ces tus no yeej zoo. Yog peb tsis haum xeeb ces tej nom tej tswv yuav tsis zoo. Peb nyob rau lub ntuj twg peb yuav tau hawm lub teb chaws ntawd, peb nyob rau tus nom tswv twg peb yuav ua tib zoo pab tus nom tswv ntawd nawb mog. Ib tsoom kwv tij neej tsa na, es kuv yuav hais ob peb lo kwv txhiaj coj los qheb rau tej nom tej tswv, tej qub yuav dhau tej tshiab yuav los nawb mog, hais no na. Niam yawg, tsoom me npaum yaig los, tsoom me kwv hluas, tes nom tes tswv ces tes qub ua ntej niam. Ntau xyoo ces yuav so, tes tshiab ces yuav los tsav kom peb lub teb lub chaw nyob mus kho li kho yuav Hmoob. Tes qub no los qub tswv ces yuav tso tseg, es tes me nom tshiab yuav rov los hle, hais rau peb ib tsoom me kwv tij neej tsa tshav ntuj tuaj li nrhiav. Nim los ti nkaus peb lub caij lub nyoog los xaiv tes nom tsa tes tswv yuav ti lub caij lub nyoog niam muab rau zeem tsoom los sawv daws ua zoo khwv yuav los tsa fam tim txhawb peb tus me vaj ntxwv os mog. Nim ntev ntev niam ntau ntau xyoo niam rov los txog lub caij lub nyoog, niam los txhawb tes nom rov los tsa peb tes nais os mog. Ib tsoom kwv tij neej tsa lam li los ua zoo thuam tswv yim los ua zoo hais peb yuav tau rov los txhawb peb tus fam tim los tsa huab tais mog, hais rau tes niam tes txiv tes kwv tes tij, peb yuav los ua ib sim neej nyob ua nplis pog nplis yawg nplis niam nplis txiv ces thiaj tau kaus ntoo. Peb los peb sau zog los ua ib pab sau siab zog mus ua ib txoog sim me neej No ua zoo yuav tau noj coj tau tswb ces peb yuav tau saib ua pob ntawd mus, so meem meem cua ntawd mus, saib zoo zoo es peb thiaj tsa tau peb tus me los pab mus, tsa tau peb tus me coj mus ua neej ces thiaj tau tes noj tes tswb lub xub ntiag los nraim ntxoo. Nplis nplis niam nplis txiv, nplis pog nplis yawm ces thiaj li tau kaum kab lub neej yuav zoo tseem ceeb tshaj ces los zog ua ib txoog es sau siab ua ib pab yuav yeem thiab yuav swb ces hnub tuaj sawv daws yuav tau los pov npab mog es thiaj ua neej ua tsav nyob es thiaj txhawb tau peb tus me coj mus tsa tau peb los tus los pab tsis neej no thiaj los ua neej tsis tsaus ntuj es tau tes noj tes tswb es tus me duab ntxoo los rau yus nkaum tshab os. Nej puas tu siab mas lawv cov yawg, chim kuv siab tshaj plaws peb yuav tau los sib pab mus los sib hu es cia nce kaum los txheem nrog nce rub tim ua tim thib tas kwv mas ua kwv ntu mog sawv daws los koom siab coj koom ntsws ua neej ces thiaj muaj noj muaj tswv los sib hu mog cia nce rub yuav rov los txheem nce kaum mog es kom ua tag kom thib kuv mam los nkaum hau es ua neej thiaj sib raug yuav tau muab nce tas nce rub los txheem vaj txheem tsev thiaj li tsis ntuag es yuav tau ua zoo xaiv peb tus me nce noj nce tswv los hlub peb thiaj tsis puas peb lub neej thiaj tsis zoo li yav nrad ntes ua ua ntsuag os. Ua zoo hmo tsoom npom yaig kwv luag tsis neej no muab nce tas pab txheem ncees nce rub thiaj li vaj tsev thiaj li khov los coj lub teb ua zoo txhawb nce noj nce tswv los tuav peb ib zeej tsoom Hmoob Hmoob lub neej thiaj tsis ntxhov ntxhov peb ua lub neej thiaj li tsis zoo li yav ntuj tas los ua ua ntsos no tsoom npom yaig kwv luag peb sawv daws los tsa kab xyoo los rau hauv niam mog peb los txhawb nce noj nce tswv koom zog los ua ib pab sau zog ua ib phiaj thiaj los raws li nraim peb lub hom phiaj mog tsa kom nce noj nce tswv khov li khov lam luag muaj nrog luag ua noj tswv los nrog luag coj thiaj npaj tau kub khwv tau nyiam lub teb lub chaw li sawv los thiaj nim ib tsoom me kwv tij Hmoob sim neej no txav zus zog los txhawb nce noj nce tswv kab niam dhau hauv xyoo es los txhawb kom peb muaj muaj Hmoob es kom leej tub sawv tsees meem mov lam li nthuav zoo zoo es kom me lam luag muaj nrog lawv ua khwv nyiaj kom puv qab hnab khwv kub los puv hauv ncoo tej no tej tswv kav liam iab teb chaws ci nplas los ib tog nroog kom luag pem kuv ob chav thiaj li nyoo ces zoo siab ua luaj no. Ua li no nawb mog, ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yuav tau los xyaum qhov zoo peb thiaj tau zoo. Kuv tau nrog tej niam tej txiv tej nom tej tswv sawv daws tuaj sib sib tham, kuv kuj ua suav laus noog twm dais. Kuv hais tias cas niam no muaj ib co hnub zoo nkaus li lam tau cia li lam hais yuav txeeb teb txeeb chaw ua teb ua chaw. Qhov no kuv kuj tsis thuam lawv los kuv kuj tsis tau paub hais tias puas tsheej. Tiam sis yog nyob li peb nyob lub teb chaws Nplog peb hwm lub teb chaws Nplog, peb nyob lub teb chaws Thaib peb hwm lub teb chaws Thaib, txawm nyob rau ntuj sab twg lawm los peb hwm lub teb chaws ntawd. Yog no thaum no peb zoo zoo hlub qa mab qa nplog qa kwv tij neej tsa sawv daws sib phoo daws, lub teb lub chaw laj luam, tsheb nkoj khev vim voog thaum no leej hlob los saib ncaj ncees, tus yau los saib ncaj ncees ua tej nom tej tswv thaum ntawd lawv puas yuav muaj ib tug nom rau sawv daws los tuav? Tej nom tej tswv hais tias lawv txoj kev cai txawm yog lawv xav tau li no. Ua neej nyob peb tsis hais rau xoo xav twg, yog los nyob rau lub teb chaws no lawm yuav tau hwm lub teb chaws no. Yog thaum peb sib sib hlub lawm peb tus nom tsis txiaj nawb mog. Yog peb tsis sib hlub ces peb tus nom ua ib tug nom xuaj xuaj, ces lawv yuav muab lwm tus los hloov, niaj hnub no peb thiaj li ua ua ntsuag. Peb kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws yuav tau los sib xyaum. Muaj ib yawm txiv ntxawm nyob rau Suav teb tuaj hais tias peb Hmoob keeb khawm liaj lwg sawv daws cem cem Suav yeej muaj ib xuaj tshuav ib xuaj. Vim yog thaum ub Suav ua laj ua luam nyob Suav teb, Suav yeej npoo ntaub npoo xov li niaj hnub niam no. Peb mus luab Suav ntaub Suav xov, ib hlis tsub ib qhov nqi, 10 hli tsub 10 qhov nqi, 10 xyoo them tsis tau Suav thiaj mus yuav ib pas liaj mus muab Suav tua. Thaum sib nrig sib ntaus los lawm yus tsis hais tias yus qhov yeej yog qhov twg qhov swb yog qhov twg. Ib qho li ntawd. Qhov ob, tos peb nyob tsis muaj teb muaj chaw cov yawg, peb nyob lub teb chaws no thaum ub tej laus mloog kiag tias lub teb chaws los txawm mus peb hnub ke los yaj yeeb zoo tshaj plaws, cuag qab nkuag chiv ces ntau nyuj tsuas nra tsiv nawb mog. Tseg lub teb chaws ntawd rau ib co mab txwg mab laus luag los nyob ua luag tug. Mus nyob lub teb chaws tod ib ntus hnov tias daim ntxhuav ntxhw nyob rau qhov twg npua teb twj kum coob, tsiv teb tsaws chaw mus raws thaj av ntawd, tso lub zej zos rau lwm tus nyob. Peb thiaj plam teb plam chaw plam npaj plam moo. Thov niam txiv kwv tij neej tsa peb nyob rau lub teb chaws twg thov kom peb pes caub, thov kom peb hlub lub teb chaws ntawd, thov kom peb hwm lub teb chaws ntawd. Kuv hais tsawg tsawg li no, peb yuav los txhawb peb tus ncej nom ncej tswv ncej qoob ncej loo, ncej nyiag ncej kub, yog los qhov twg los los ntawm txoj kev peb sib hlub sib haum xeeb, tsis sib ceg, kev sib ntxub sib ntxaug, pov hwm tsis tau daws tsis tau teeb meem na. Ua li yawg Nom Mas Lis hais kwv txhiaj tso plhuav rau Hmoob Yaj los cim tias Hmoob Yaj coj tsis ncaj, tso rau Hmoob Looj Xyooj los hais tias Hmoob Xyooj yeej coj tsis thooj, tso rau Hmoob Lauj los Hmoob Lauj coj cai tsis zoo nkauj. Peb tus nom peb yuav tso rau qhov twg? Tsis tas li ntawd lawm, peb ua tshoob ua kos yog ib tug tuaj lig tuaj keeb hais tau ib lo lus mas peb yuav tau muab tus ntawd nplua kawg nkaus. Tiam sis tej ntxhais ho yuav nplog ne, ua cas nplog lawv tuaj lawv tsis paub, lawv cia li muab tus nyuj noj tas ib sab lawm ho hais tias yog nplog xwb. Cas peb Hmoob yuav mus tsis txawj xav ua luaj li no, ua qhov twg yeej tsis txhaum. Es txhob sib sib li ti tej lus tom ntej tom qab koj zam pub kuv es kuv zam pub koj, thaum kuv txiv tsis hlub koj txiv los nim no kuv yuav hlub koj. Peb yuav sib caum sib kho peb thiaj li mus raws cuag lub teb lub chaw na. Kuv hais tsawg tsawg li no xwb os mog.